Асхыс аймаа республикада хакас тілін паза культуразын тилітчең кін полчатханда, мындағы ӱгредіг устанызына уғаа нандырылға тудынарға килісче. Аннаңар даа орындағы ӱгретчілернің чыылчатхан пілістерін кинделерге салып, олар пос ахчазына сығар сыхтылар. Мындағ оңдайнаң ӱгредіг устанызы 2021 чылны «Хакастарның кип-азаа паза хакастарның хоостап тікчеткен искусствозы» тіп чыындыларнаң удурлапча. Аның пір авторы «Кирегіс» олған садының тоғынҷызы Дина Кичеева полча. Пу 100 экземпляр сығарылған Хакасское книжное издательствода, улуғ алғызып сағаа пастап читірібізерге сағынчабыс. Олар иди табырах сығарыбысхан ӱчӱн пу календарьны паза пособиені, аны тап аларға чарир, пісте ол пар, «Кирегіске» айланарға, паза уста-паста пістің Асхыс аймағында Ирина Ермолаевнаның алып аларға чарир. Кинделернің ікінҷі авторы амды пістің кӧрігҷілерібіске чахсы таныс ӱгретчі Артём Топоев полча. Ол Ис пилтіріндегі школада істенче. Кип-азахтарны позы тігіп, хоостарны ӱгренҷілернең хада салча. Позының сигедігін пірге тоғыстың салтары тіп кӧзітче. Чыындығда пістің тоннар, сикпеннер, кӧгенектер, ӧтік паза пӧріктер, мының алнында кибірге кіріп парған кип-азах. Аның соонзар алды парча амғы туста піс позыбыс тіккен, олғаннар хоос тіккен нимелер, чібектең хоостаан. Анда идӧк пар амғы тусха килісті, тойға кисчең оол паза хыстың кип-азаа идӧк пар. Сынында пу ікі киндеде ӱгредіг устанызының 20 чылҷа апарған істезіг тоғыстары чыыл парғаннар. Пу тус аразына аны устаныстың устағҷызы Ирина Кучугешеваның орынҷызы Ирина Мишакова кӧстеп апарғаннар. Иди чыындыларда аймахтағы саблығ паза аалларда хал парған устарның тоғыстары сомға суурылып кӧзіділгеннер. Технология ӱгретчілері оларны наачылап, пӱӱнгі кӱнге килістіре тимнеп салғаннар. Аннаңар мында чіпнең тоғынарның пасти хоостарны орта саларына теере чоохталча. Позын кип-азах тігерінде кӧрчеткен кізі пособиелер хоостыра тӱрченнің не аразына узунысха кӧнігіп алар. Наа ла пастапчатхан устарға ол кинде хоостыра, анда пістің алынҷа раздел пар, анда, хайди тирге, ӱгретчі урок оңдайынаң, анда хайдағ чібектең хоостапча, хайдағ шовтар полча, паза хайди иділчеткеннері прай иди пазылых. Идӧк анда пістің пар ниме, бисердең хайди хоостирға паза пағоо идіп аларға. «Хакастарның кип-азаа» книга кӧрімі хоостыра календарь оңдайлы тимнелген. Аны идӧк сыйых чіли тузаланарға чарир полар. Хакастарның хоостап тікчеткен искусствозы тізең наука тоғызына тӧӧй. Че ол ниик тілнең пазылған ӱчӱн кемге дее тузалығ полар. Альберт Колумаев, Евгений Чаптыков, хабарларға.